Assalamualaikum saudara-saudara, salam jumpa kembali. Di video ini kita membahas tentang pencegahan ngorok cuaca panas atau juga disebut dengan heat stress, itu saudara-saudara ya. Jadi stres pada ayam terutama akibat suhu yang panas menjadi salah satu penghalang pertumbuhan ayam. Hal ini juga bisa diperparah jika di dalam peternakan ayam tersebut belum menerapkan sistem pengontrolan suhu dan kelembapan secara otomatis yang bisa mengondisikan ayam dalam suasana nyaman. Bahwa perubahan iklim menyebabkan peningkatan suhu udara rata-rata adalah suatu gangguan yang dialami ayam akibat kondisi suhu udara lingkungan melebihi suhu normal, yaitu di atas 28 derajat Celcius. Hal ini perlu diketahui bahwa zona nyaman ayam berada pada kisaran 24 derajat Celcius sampai dengan 28 derajat Celcius. Itu saudara-saudara ya, zona nyaman ayam dari 24 derajat Celcius sampai dengan 28 derajat Celcius. Jadi apabila suhu di atas 33 derajat Celcius beberapa jam saja bisa menyebabkan ayam terjadinya stres berat. Dilanjut bisa juga dengan kematian ayam. Itu saudara-saudara ya. Apabila pada ayam broiler biasanya ada yang mati saudara-saudara ya. Itu pengalaman kita yang sudah. Tapi kalau kepada ayam kampung ini dia mengalami heat stress, cuma dia banyak minum atau lambat makannya, itu saudara-saudara ya. Kemudian pertumbuhannya agak terlambat. Jadi gejala-gejala ayam heat stress antara lain yaitu ketika ayam sedang dalam kondisi heat stress, karena ayam tidak memiliki kelenjar keringat ya. Jadi ayam tidak memiliki kelenjar keringat. Maka respon yang akan terlihat dari tingkah laku ayam ketika mengalami stres antara lain ayam melebarkan sayap, saudara ya. Jadi ayam itu melebarkan sayap. Akan tetapi usaha ini kurang optimal karena suhu lingkungan kandang yang tidak berbeda nyata dengan panas tubuhnya. Yang kedua, tanda-tanda ayam heat stress yaitu ayam menempelkan tubuhnya ke dinding kandang yang lebih dingin atau memendamkan tubuhnya ke dalam liter kandang ya. Terkadang juga ayam melakukan mandi di tempat minum, melakukan peripheral vasodilation atau meningkatkan aliran daerah perifer, terutama pada bagian jengger, pial dan kaki, sehingga bagian tersebut warnanya menjadi lebih merah. Itu saudara ya. Kemudian tanda-tanda ayam heat stress, ayam melakukan panting, yaitu bernapas melalui tenggorokan. Contohnya seperti ini ya, nampak dalam gambar, melakukan pernapasan melalui tenggorokan atau meningkatkan evaporasi atau penguapan. Itu saudara-saudara ya.
untuk mengimbangi suhu tubuhnya yang kepanasan. Tanda-tanda heat stress yang keempat adalah ayam banyak mengkonsumsi air. Untuk meningkatkan suhu menyebabkan feses kotoran ayam menjadi lebih basah ya. Jadi ayam terlalu banyak minum untuk menyimbangi tubuhnya dari panas tadi. Jadi dia banyak minum sehingga kotoran ayam feses ini menjadi basah atau lembab. Jadi cara-cara untuk pencegahan stres ya, antara lain adanya kipas angin, saudara ya. Jadi di kandang kita ini sudah kita pasang kipas angin. Contohnya kita pasang kipas angin untuk mengurangi suhu panas dalam kandang. Jadi yang kedua, cara mengurangi heat stress, pencegahan, mengurangi kepadatan ayam agar merasa lebih nyaman, tidak terlalu kepanasan. Karena kalau ayam terlalu padat, maka ayam akan memancarkan suhu udara panas dari tubuhnya, saudara-saudara ya, ke lingkungan tersebut. Yang ketiga, pemberian vitamin ataupun herbal yang mengandung vitamin C yang dapat digunakan untuk membantu mengatasi ayam dari cekaman panas karena efek segar dan nyaman pada ayam. Kemudian yang keempat, pembuatan jamu daun beluntas dan daun rambutan. Itu saudara-saudara ya, pembuatan jamu. Ntar lagi nanti kita lihat pembuatan jamunya, saudara-saudara ya. Jadi memang terlihat ayam melakukan panting ya, karena di suhu kandang sekarang 31 derajat Celcius. Itu saudara-saudara ya. Kipas angin tetap juga menyala ya, untuk mengurangi daripada suhu dalam kandang. Sekarang posisi jam menunjukkan jam 11.41. Itu saudara-saudara ya. Jadi ini adalah bahan untuk membuat jamu untuk pencegahan ayam terkena dampak heat stress ya, kepanasan dalam kandang ya. Ini daun rambutan ya, ini daun rambutan ya, yang sudah kita tumbuk tadi. Fungsinya daun rambutan memiliki beberapa kandungan atau senyawa ya. Di antaranya yaitu vitamin A dan vitamin C, karotenoid, flavonoid, tanin, alkaloid, kalsium, fosfor, magnesium, besi, natrium, dan enzim bromelin. Dan juga mengandung senyawa tanin. Saponin dalam daun rambutan ini dapat berperan sebagai agen antibakteri, anti fungi, dan antimikroba, serta mencegah cekaman panas dan mengobati peradangan
Daun rambutan ini juga sebagai bahan antiseptik alami ya saudara-saudara ya. Jadi kalau yang ini daun beluntas ya. Jadi semalam sudah kita terangkan juga manfaatnya, juga mengandung antibakteri, antimikroba, dan juga sebagai antiseptik ya. Itu saudara-saudara ya. Jadi daun beluntas dan daun rambutan ini kita rebus ya. Jadi air yang secukupnya diperkirakan nanti untuk mencukupi semua ayam kita ya. Terus saudara, kita rebus dulu. Nanti sudah dingin, sore hari nanti baru kita beri ke minum ayam tersebut ya saudara-saudara. Jadi mana yang belum jelas dari penyampaian kita ini boleh dipertanyakan saudara-saudara ya. Tuh. Jangan lupa komen ya, subscribe dan like, supaya jangan ketinggalan video-video kita yang kita upload yang akan datang ya saudara-saudara ya. Demikianlah saudara-saudara ya, sampai jumpa di video selanjutnya.